bannig gode Ogen. Stine Matzen is nu al meist an de 78 ran un steiht splitternakelt vör'n Spegel. Un wat sall ik ju seggen? Se is blots noch an't Schafuttern un an't Klagen. Damm mi noch mal to, meent se na 'n Tiet un is as dull an't Schimpen. Wat is mien Huut doch blots schrumpelig worrn. Un de Bost, de hangt jo ok al bannig wat dörch. Un denn de Noors, nee, aver ok de Noors is jo ok bi lütten veel to dick worrn. Krischan, schreit se dor op eens, Krischan, kumm doch mal her. Ik warr ja ganz dull von dat, wat ik hier in'n Spegel seh. Nu segg mi doch blots mal wat Positives. Krischan meen denn heel dröög: Nu arger di doch blots nich, mien Stine. Frei di doch, wat dien Ogen noch so bannig goot sünd.